Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш культурине сарас тӗллевпе культура институтӗнче халӑх хӑйне евӗрлӗхне палӑртакан проектсене тишкерчӗҫ. Савни 20 ҫул иртсен таврӑнать. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Геннадий Айхи сӑввисем тӗрлӗ чӗлхепе. Наци библиотекинче тӗнчипе палӑрнӑ чӑваш поэчӗн асӑну эрни вӗҫленчӗ. Кашни эрех-сӑра кӗленчине шута илмелле. Анчах хальлӗхе федераци саккунне пурнӑҫа кӗртме интернет ҫукки чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та паян Патшалӑх Канашӗ пӗрлехи информаци тытӑмне кӗмен ялсене палӑртрӗ. Пурӗ Патшалӑх Канашӗн 36-мӗш сессийӗнче 20 ыйту пӑхса тухрӗҫ. 2016 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен эрех-сӑра продукцине шута илекен пӗрлехи информаци тытӑмӗ хута кайнӑ. Урӑхла ӑна ЕГАИС теҫҫӗ. Пысӑк ҫак проекта ҫынсем паха йышши спирт шӗвекӗсемпе ҫеҫ усӑ курччӑр, сывлӑха контрафактлӑ таварпа сиен ан кӳччӗр тесе пуҫарнӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн кашни эрех-сӑра килӗнчин хӑйӗн штрих-кочӗ пулмалла. Эрех хӑш лавккара сутӑннине пӗлме май парӗ вӑл. Ку ҫӗнӗлӗхе хута яма пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Унсӑрӑн ку автоматика тытӑмӗ ӗҫлемест. Республикӑри мӗнпур ял-хула тӑрӑхӗнчи ун пек хӑтлӑхсем туллин вӑя кӗмен-ха. Ҫавна май лавккаран информаци те вӑхӑтлӑ ҫитеймӗ. Федераци саккунне пурнӑҫа кӗртме бюджетран пысӑк укҫа уйӑрмалла терӗ экономика министрӗн ҫумӗ Инна Антонова. Тӗслӗхрен, пӗр вырӑнта автоматика тытӑмне хута яма 150 200 пин тенкӗ кирлӗ. Ҫавнашкал объект шучӗ вара 3 пинрен те иртет. Кӑҫалтан проектӑн пӗр пайӗ пурнӑҫа кӗрет. Хальлӗхе пӗрлехи информаци тытӑмне курттӑм тавар сутакан организацисем информаци тӑратӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ваккӑн тавар сутакансем. Анчах 3000 ҫынран сахалрах пурӑнакан ял тӑрӑхӗсене интернетпа тивӗҫтермен пулсан ҫак тытӑма пурнӑҫа кӗртме 2017 ҫулхи утӑ уйӑхӗччен вӑхӑт параҫҫӗ. Кун пек ял тӑрӑхӗсем Чӑваш Енре 188. Кризис пулнӑ май депутатсем патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне индексаци тума, ҫурт-йӗр сертификачӗсем пама вӑхӑтлӑха чарчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫамрӑксем вӗрентӳ ҫул ҫӳревне тухма хатӗр-и? Ачасене музейсенче илӗртме мӗн тумалла? Шупашкарти шкул ачисем тавлашу мелӗпе ҫак ыйтусене хуравларӗҫ. Чӑваш Республики шкул ачисене ҫӗршыв тӑрӑх экскурсисене тухса ҫӳреме май паракан «Чӗрӗ уроксем» проекта хутшӑнать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – шкул пӗлӗвне ҫирӗплетме ҫӗнӗ майсем туса парасси, ачасене хӑйсене ӗҫлеме вӗрентесси. Хальхинче яш-кӗрӗм ача-пӑча туризмӗн усӑлӑхӗ ҫинчен вӑйӑ мелӗпе калаҫрӗ. Пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем икӗ ушкӑна пайланчӗҫ. Правительство ушкӑнӗн хастарӗсем ача-пӑча туризмӗ вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра питӗ усӑллӑ тесе калаҫҫӗ. Ачасем кӗнекери темӑсене урокра тишкернӗ хыҫҫӑн музея кайса паллашма пултарни пӗлӗве ҫирӗплетет. Анчах вӗсене хирӗҫлекен ушкӑн кунпа килӗшмест. Экскурсие кайса ҫӳрени пуриншӗн те усӑллӑ мар тата кичем. Ку вӑхӑта сая яни ҫеҫ тесе палӑртакансем те пур. Ытти шкултан курма килнӗ ҫамрӑксем те калаҫӑва хастар хутшӑнчӗҫ. Эпӗ кун пек дебатра пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Мана кунта питӗ килӗшрӗ, питӗ интереслӗ пулчӗ. Эпӗ оппозици шухӑшӗпе килӗшетӗп, мӗншӗн тесен пӗрмай экскурсисенче ҫӳремелле мар. Икӗ шухӑш пулсан та ачасем пӗр-пӗринпе килӗшрӗҫ. Калаҫу чӗрӗ урокӑн пӗр пайӗ пулчӗ. Кун пек тӗлпулусем кашни эрнерех иртеҫҫӗ. Аслӑ класс ачисем ҫын умне тухса калаҫма, хӑйсене тытма вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Эпир хамӑр халӑх культура пирки ҫав тери сахал пӗлетпӗр. Паян культура институтӗнче ирттернӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫакӑн пек шутлаҫҫӗ. Культурӑпа чӗлхене сарас тӗллевпе хӑйсен проекчӗсене хатӗрленӗ вӗсем. Студентсемпе вӗрентекенсем паян вӗсене пахаларӗҫ. Иван Михайлов чӑваш киреметне ҫулталӑкӑн кашни вӑхӑтӗнче ӳкернӗ, унтан кӗске фильм тунӑ. Халӗ ӑна Мускаври Аттатема Дамема куравра кӑтартаҫҫӗ. Иван ҫакӑн йышши кӗске фильмсем тата паянхи йӑла-йӗркене сӑнлакан фотоальбомсем тӑвасшӑн. Светлана Владимировӑпа Любовь Бушуева чӑваш алфавитне кӗвӗ ҫине хывнӑ. Ку проект ҫӗнӗ мар, ытти халӑх алфавичӗсене юрлама пулать. Мӗншӗн эпир те ҫапла тӑвар мар, тенӗ вӗрентекенсем. А, О, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Э, Ж, З, И, Е. Кӗвӗ ҫине хывнӑ алфавита асра хӑварма ансатрах, унсӑр пуҫне кӑштах та пулин культурӑпа та ҫывӑхланма май парать вӑл. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне алфавит юрланинчен пуҫлама сӗнчӗҫ. Ҫавра сӗтеле шӑпах сӗнӳсем пуҫтарас тата проектсене пуҫламӑш тапхӑртах улшӑнусем кӗртес тӗллевпе йӗркеленӗ те. Николай Балтаев Шупашкарта этника хули тума сӗнет. Ҫакӑн йышши проекта вӑл Атӑл леш айккинче пурнӑҫа кӗртнӗ. Республикӑна килекен туристсем унта куллен пулаҫҫӗ. Халӗ вара тӑван культурӑпа чи малтанах Шупашкарта. пурӑнакансене паллаштарасшӑн вӑл. Эпир тухасшӑн ашшӗ-амӑш патне, ачасем патне, хамӑрӑн йӑла-йӗркене шкултан, ачаран вӗрентес енӗпе. Ҫак кӳлепесем хушшинче вӗсем выляма та пултарччӑр. Унта вӗсем хӑйсем те каласа пама пултарччӑр. Проекта культура институчӗ умӗнче пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ҫавӑнпа та кунта студентсем те хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ, экскурсисем ирттерӗҫ, концертсем йӗркелӗҫ. Паян ҫавра сӗтелре ҫичӗ проект пахаларӗҫ. Вӗсем чӑваш чӗлхине, апат-ҫимӗҫне, йӑли-йӗркине, республика хыпарӗсене сарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн йышши проектсене институтра малашне те пӑхса тухасшӑн. Чи пӗлтерӗшли – вӗсене пурнӑҫа кӗртме вӑй-хӑват ҫиттӗр. Пирӗн культура хӑрушлӑхра, ӑна пурте туйса тӑраҫҫӗ. Вара халь эпир мӗн куратпӑр? Ак Ольга вӑл хамӑр республика тулашӗнче ӳснӗ пӑртак чӑваш, вӑл хӑй тӗллӗн чӑвашла вӗреннӗ. Унтан Павел Попов вӑл кунта 1984 ҫултан килсе килнӗ ҫын. Ҫавӑн пек ҫынсем чӑваш культурипе интересленме пуҫлаҫҫӗ пулсассӑн, чӗлхе пирки шутлаҫҫӗ пулсассӑн, вӑл чӑнах та пирӗн культурӑна хамӑр халӑха пуласлӑхра сыхласа хӑварма хистекен вӑхӑт ҫитнине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Наци вулавӑшӗнче чӑваш халӑх поэтне чылай преми лауреатне Геннадий Айхие халалланӑ кунсем иртрӗҫ. Паян ют ҫӗршывран килнӗ студентсем поэтӑн сӑввисене хӑйсен чӗлхипе вуларӗҫ. Айхи чи тӗлӗнмелле сасӑ пек янрать, пӗтӗм тӗнчипе чи пӗччен, пӗртен-пӗр сасӑ пек, тенӗ унӑн поэзине хакланӑ май Францин чи паллӑ сӑвӑҫисенчен пӗри Жак Рубо. Поэтӑн чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ сӑввисене 50 ытла чӗлхепе куҫарнӑ. Парижра ҫеҫ унӑн тӑхӑр кӗнеке тухнӑ. Тӗрлӗ ҫӗршывра ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикинче пӗлӳ илекен студентсем Геннадий Айхин сӑввисене хӑйсен тӑван чӗлхипе вулаҫҫӗ. Dans ce village à personne, les loques transpercées des palissades paraissaient à personne. Геннадий Николаевичӑн творчестви хӑйне евӗрлӗ, интереслӗ. Халь хальхи вӑхӑтра питӗ унӑн творчествипе интереслекенсем нумайланчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн унӑн сӑввисем шкул программине ытти студентсем те унӑн творчествипе паллашаҫҫӗ хаваспах. Ҫавӑнпа та кунне тӑватшер ушкӑн кунта килсе унӑн выставкипе, унӑн кӗнекисемпе паллашма питӗ хаваспах пуҫтарӑнаҫҫӗ библиотекӑна. Тӗнче литературинче Айхи калама ҫук тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хӑйӗн сӑввисемпе ҫеҫ мар, куҫарӑвӗсемпе те палӑрнӑ вӑл. Айхи тӑрӑшнипе паян эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Ҫамрӑксен театрне Шупашкарти савни таврӑнать. 20 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн кунта Николай Сидоровӑн пьеси тӑрӑх спектакль лартнӑ. Наталипе Игнат Ҫтаппанпа Лизук пурнӑҫӗ 20 ҫулта мӗнле улшӑннӑ? Елизавета Зайцева каласа парӗ. Камит пӗрремӗш хут сцена ҫине 1991 ҫулта тухнӑ. Ун чухне пьесӑн пилӗк серине кӑтартнӑ. Халӗ вара куракансене улттӑмӗш серипе паллаштараҫҫӗ. 20 ҫул каялла калӑпланӑ чылай сӑнара ҫав артистсемех выляҫҫӗ. Унтанпа вара мӗн улшӑннӑ-ха? 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн урӑхла туйӑмпа вылятпӑр. Вӑхӑт иртнӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫынра упранса та юлнӑ пуль ӗлӗкхи. Ҫав вӑхӑтрах тен ҫын сӑнарсем пирӗн, эп калӑпӑр, Йӑкӑнат вылятӑп, улшӑннӑ та ҫав вӑхӑтра 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн вӗсен ачи-пӑчи ывӑлӗ ӳссе ҫитнӗ, салтака кайса килнӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн артистсемшӗн 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑнхине выляма, тӑсма малалла тата интереслӗ, тӗлӗнмелле. Эпӗ хама пӗрре те ҫавӑн пек вӑхӑтсем, ҫулсем иртнӗ хӗрарӑмӑн чунне туймастӑп, мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра та чун вӑл яланах ҫамрӑк теҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра та ҫамрӑк пулнӑ, юрлас килнӗ, ташлас килнӗ. Хальхи самантра та ман туйӑмсем ҫавӑн пекех. Спектаклӗн тӗп теми вара 20 ҫул иртсен те ҫавах – юрату. Спектакле илсен ӗнтӗ, мӗнле калас, ҫамрӑксем ваттисенчен вӗренсе пыраҫҫӗ юратма. А ваттисем мӗнле юлнӑ? Ҫав чун илемлӗхӗ, юрату, таса юрату. Вӑл ӗмӗр-ӗмӗрех пынӑ, пырать те, ӑна нимӗн те тӑваймастӑн. Хуйхӑ, савӑнӑҫ пурте пӗрле. Ҫак сӑнарсенче илес пулсассӑн та Йӑкӑнат, Ҫтаппан, вӗсем халь ҫул иртнӗ пулсассӑн та ну, чунӗпе пӗр-пӗрне пурпӗрех юратаҫҫӗ. Мӗнле калас, театр чӗлхипе каласан, декораци улшӑнать ӗнтӗ. Декораци улшӑнмалла та ӗнтӗ вӑл. Ҫӗнӗ ҫуртсем, ҫӗнӗ кил-ҫурт. А пурпӗрех чун ҫавах юлать, юратать ҫамрӑклӑх. Спектакль режиссерӗ Вячеслав Оринов ку пьесӑна ахальтен таврӑнман. Темле туса пӗтермен ӗҫпе те танлаштармасть вӑл ӑна. Пурнӑҫ шайӗ улшӑнать пулин те туйӑмсем, шухӑшсем кирек хӑҫан та пӗр. Паллах, пурнӑҫ ҫӑмӑл мар вӑл. Пурнӑҫра тӗрлӗрен пулӑмсем, йывӑрлӑхсем. Ҫав йывӑрлӑхсене ҫӗнсе тухас тесессӗн чун хӑвачӗ кирлӗ-ҫке-ха ҫынна. Чун хӑвачӗ. Вӗсем, ҫак сӑнарсем ӗнтӗ, вӗсем упраса хӑварнӑ. Вӗсем ача чухне, ҫамрӑк чухне мӗнлерех вот пурнӑҫа выляв шайӗнче йышӑнма пултарнӑ, ҫавӑн пекех паянхи кун та вӗсем выляв шайӗнче, темскер ачапчаланни мар вӑл, выляв шайӗнче йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ирттерсе, шӳт туса, мӗн туса ирттерсе яма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр. Ятарлӑ паллӑна илес тесен нормативсене пурнӑҫлама юрать. Ҫак ҫӗнӗлӗхе уйрӑмах шкул ачисем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Нормативсенче пӗртен-пӗр хӗллехи спорт тӗсӗ ҫеҫ. Ку йӗлтӗрпе чупасси. Вӗренекенсем ку енӗпе паян ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӗнче паян ГТОн хӗллехи фестивалӗн пӗтӗмлетӳллӗ тапхӑрӗ иртрӗ. Республикӑри мӗнпур муниципалитетсенчен тенӗ пекех кунта виҫҫӗре яхӑн ача пухӑнчӗ. Йӗлтӗрпе чи вӑйлӑ чупакансем. Вӗсен ӳсӗме кура хӑйсен нормативне тултармалла, дистанци те расна. Йӗлтӗр ҫинче эп тӑрап уже тӑватӑ ҫул. Мана питӗ килӗшет ку вид спорта. Трасса ун пекех йывӑр пулмарь. Но ывӑнтӑм хӑвӑта. Аслӑ вӗренӳ заведенинче вӗренме кӗрес пулсассӑн, унта кам ГТО тунӑ, ӑна пӗрререн 10 балл таран зачислять тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн питӗ лайӑх балл. Ҫавна май кашниех ҫак ӑмӑртура тата хӑвӑртрах чупма тӑрӑшать. Валерий Матвеев тӑван районӗнче пӗрремӗш пулнӑ. Вурнарский районта эп 9 минута 37 секундра тухнӑ. Вӑхӑтне лайӑхлатас килет. Ку ачасемшӗн ӑмӑртӑва хутшӑнни ҫеҫ мар, кунта ҫӗнтерни те пӗлтерӗшлӗ. Нормативсене тултарнипе танах ачасем команда тупӑшӑвне хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йӑлӑр.